Kali ini perjalananku di desa Kedang Ipil terhenti di salah satu tempat di mana pesona alamnya sungguh indah. Tempat ini bernama Air Terjun Kanduaraya. Menurut masyarakat desa, nama Kanduaraya berasal dari dua orang yang bernama Kandu dan Dua, yang melakukan ritual untuk menjadi orang gaib, atau masyarakat bilang saru, guna untuk menghindari membayar upeti kerajaan yang berat. Di Kanduaraya, aku disuguhkan dengan air yang sejuk, pepohonan yang rindang, dan bebatuan yang terhampar rapi, yang seolah membuat penat di benakku hilang. Segalanya sungguh masih asri. Tak heran, Kanduaraya merupakan salah satu ikon di desa Kedang Ipil, yang tak hanya keindahan air terjunnya saja, namun di Kanduaraya juga merupakan destinasi wisata yang cocok untuk bersantai, berpiknik, dan berkemah. Kanduaraya juga sudah memiliki fasilitas seperti toilet, kamar ganti, dan tempat penitipan barang. Rasanya sungguh nyaman berada di sini dengan keindahannya yang masih terjaga.